Kardom, pini Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong arlo kedo Ingnam Raikom Saikhi Central Protection Range pen Dongkamukam Forest Range atum chelangsi kakhuru asai kedeng ahut thengpi keplak akor pen pen ke-ongdung keplaktang kanghu athengpi kenep long. Thengpi thengphrang jongsi ave pulote tomon lang ta kadurelo. Lapen tomon lang jongsi ave pulote ilitum monit pen danglok achethe kedo api an ke reng un-e. Lasi thengpi thengphrang ilitum keraikom kenangsot. Bonta kopi koson pensi ingnam athengpi kevirbomlo, lake thengpi kanghu atum ajo nerlo ta kanghuver ajoksi ingnam ajo thengpi thengphrang nangvirbomlo. Laso ajok Ingnam Raikom Asaikhi atum ta un-an ke thengpi kapanghu longledetji aphan mate keraikomji aphan kaike amat kacheroktok kedo ahut kedamtang Phre niphai 31 arni prekjam adim along pen kanghu athengpi keplak akor lapen keplaktang ke-ongdung athengpi kenep ponlong. Nijang Karbi Anglong Central Protection Range pen Dongkamukam Forest Range atum chelang rapetsi bangso kakhuruk dam asai kedeng ahut ihum akor abangke Pudumoni ahavar along lapen ihum akor abangke Karbi Anglong adui ahoi along pensi nep ponlonglo. Kenep ponlongtang lahai akor lapen keplaktang athengpi do-an ta aphi thu Dongkamukam Forest Range asai hem alongsi van-etlo. La, Pudumoni pu adim si van. Longkon adim pen. La Pudumoni longlo, anpar labang Jongkha da ki Dongkamukam range pen joint operation damsi kenep damlo dak, machine pen, athengpi pen kevan damlo Pudumoni pen. Anpar todap, baji pho along ke labang ke Central Range atum pen joint operation damsi ho, Longjap Parai la Nagaon district along do border along, kedo athengpi milo, homni lo ne, dak na machine vanlo, non range, kiba alongsi do, Central Range alongsi do machine tha. Nanglitum pipi a machine lo kevan long ke? Thengpi kephla machine lo, lapen la engine horsepower la, 10 power, laso engine van longlo, hum thom. Bang chunum-de tha pu. Tame latum bang non pu arni anta pu bang, beda mane atum bang laso asai angdeng bang klem pu nangkok lo. Laso asai angdeng keklem bang ke lake non dak arrange det pu kali ha. Laso along dolang lapu protection arranger atum ta ang cooperate dunlo. Ako dak staff atum pen chelang pensi laso a joint operation bang ke itum kuri bom. Abangphu atum aphan nep long ma nanglitum? Itum hadak keleng long bang ke amun itum inut banghini aphan chetong hai, setame itum hadak keleng pen itum bang prat lapsi. Jongdame thengpi thengphrang mate nampi namdur keraikom ke forest atum detle arpu kedo kali. Ilitum kadokave ta arpu do. Athe mo arnisi lahai nampi namdur lapen thengpi thengphrang jongsi nangvir-et pulote kesungji ke ilitum kadokave atum ta lo. Lasi thengpi thengphrang lapen nampi namdur kipri kapanohok asai keklem atum aphan ilitum kaiketa pangthek nangji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.